Puluhan tenda dan lapak pedagang di pasar tradisional Wonomulyo di Polewali Mandar, Sulawesi Barat diterjang angin kencang Rabu siang. Kondisi tersebut memicu kepanikan pedagang dan pembeli. Bahkan beberapa orang di antaranya tertimpa tenda yang roboh. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika merilis data potensi hujan disertai angin kencang melanda sejumlah wilayah di Sulawesi Barat, antara lain Mamuju dan Polewali Mandar.